Qad nara taqallub wajhika fis sama falan waliyannaka qiblatan tarduha. Qad nara, qad tahqiq, utai qad tahqiq. Qad nara teman-teman ningali ingsun. Ingsun apa? Taqallub wajhika molak-malike wajah ira, sering ngingeti langit fis sama ing dalem arah langit. Saking kepingine Nabi niki kinayah saka donga, saking seringe dungane Rasulullah njaluk kiblat dirubah saka madhep Baitul Muqaddas ning madhep ning Ka'bah. Molak-malik wajah bisa mak mutatalian hale wong sing arep-arep ilal wahyi maring wahyi. Wa mutasawwiqan wong sing bronto lil amri maring perintah istiqbalil Ka'bah kelawan madhep Ka'bah. Wa kana lan sapa nabi ku yawat dulu seneng sapa nabi dari ka ing kono-kono istiqbalil Ka'bah. Ya ana hak satune Ka'bah iki kiblat Ibrahim kiblat Nabi Ibrahim. Wali anak bulan kron saat temen istiqbalul Ka'bah yu'at ayu luwih narik ila Islamil Arab maring Islamil Arab. Ipun kula bali niki dadi zaman Nabi teng Mekah salate madhep Ka'bah. Ketika pindah teng Madinah salate madhep teng Baitul Muqaddas 16 bulan. Ya kebetulan di Madinah itu komunitas Yahudi. Jadi Yahudi sempat seneng Nabi 16 bulan karena dianggap agama Nabi sama dengan Yahudi. Jadi itu kiblatnya bodoh-bodoh Baitul Muqaddas. Sausé 16 bulan dirubah malih kan madhep Ka'bah. Nah, ketika kon madhep Ka'bah Yahudi protes. Falan wal yanaka. Nabi sange kepingine madhep ning Ka'bah, ndonga terus disembadani Allah. Falan wal yanaka mongko yakti temen bakal malingno ingsun ka ing sira. Ruhawilan naka tekse malingno temen kita ka ing sira kiblatan ing kiblat. Tardu kang seneng sira Muhammad ha ing kiblat. Tuhibbuha tekse seneng sira ing kiblat. Fali mongko malingno sira madhepno sira wajah ka ing wajah ira. Satra Masjidil Haram ing arah Masjidil Haram ayo Ka'bah. Di salat itu wajib madhep Ka'bah. Kali wajib ka satra Masjidil Haram. Niki niku Mas Guru kula mau cerita. Jadi ayat surat Baqarah ayat apa Madaniyah. Jadi ayat Madaniyah itu ora iso karo maca ngaji lugu model Ahmadun ra iso. Mergo penuh polemik ilmiah. Kok ayate kadung apa Madaniyah. Jadi proses ayat Madaniyah kok ora kena mbok teori ini lugu. Mergo permainane buat ilmiah niku wae. Nabi pertama teng Mekah madhep Ka'bah. Salate teng Ka'bah. Termasuk zaman wong kafir Mekah gedeng Nabi ku pas sujud ning Ka'bah dikai tele tok. Artinya sujude tesih madhep Ka'bah. Ketika pindah ning Madinah, mbok sirine apa? Karo Allah diutus madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Bakdo 16 bulan madhep kiblat, madhep Baitul Muqaddas kan pindah malih. Madhep napa? Ka'bah. Terus orang Yahudi pikirane Muhammad pelintang. Mulak-malik, mulane ini kan diterangno gara-gara tragedi iki ana sebagian sahabat yang murtad. Sampai ini diterangno wa qadirtat dari dalika jamaatun kok nganggep Nabi juga konsisten. Intinya ya nek kang rumah tuh dadi nak empun ayat ilmiah. Iku ora ki politik tok, wis polemike ilmiah. Niku lho cerita guyon nak menyangkut ilmiah. Kulo nate zaman mondok sarang kok wis mungkin dianggap wong paling alim wong rawis. Tahu ditakoki wong ora iso jawab, akhirnya tak jawab tak pisau itu. Takoke wis cerdas. Sop paling abdal lu sop awal apa sop kedua? Temen tak takoki. Lho gak jujur kan. Salat itu abdal sop apa sop awal? Paling abdal kan sop awal. Bener ya? Takokane nget. Kalau sop awal itu paling abdal, ngapain desain masjid Indonesia kayak ini? Maksud kamu gimana? Kok masjid itu dibikin memanjang selatan utara? Jadi masjid itu konduo, biar semuanya sop awal. Nggak semuanya abdul. Tangan-tangan coba sop akal. Loh ini nakal lebih cerdas. Berarti menggurek ya? Itu berarti menggurek no, karena itu melahirkan sop 2, 3. Artinya melahirkan hal yang nggak abdul kan? Aku bingung, karena itu nggak mungkin ada takbir, dijawab nggak kena. Untung kalau utek tak jawab ngeten. Kalau sudah gitu, nanti yang paling abdul itu yang paling mana? Misalnya sudah memanjang selatan utara. Yang paling abdul siapa? Ya, yang paling dekat imam. Nah, kok saya masjid gak dibuder bisa. Artinya kalau sudah memanjang gini kan semuanya sop awal. Imam kan nih gini, paling abdul siapa? Setelah begitu datanya. Yang paling dekat imam. Kok itu nasi goreng kan berhubung imam bisa. Itu artinya apa? Agama nak dicerdasi rusak. Lalu Yahudi melihat agama menengku. Muhammad pada Ka'bah paling kangen keluarga ini. Ke Nabi wong suku napa? Quraisy. Mulane repot.
Lah itu yang itu Mas Pur, ini ada Mas Pur. Sekarang para orientalis itu mengkaji sejarah kayak itu. Jadi teng Makjil itu disejarahkan bahwa Nabi itu ada saat-saat bimbang terhadap keputusan madhep ke kiblat. Sehingga dia pindah ke Baitul Muqaddas. Sebagai ta'alufan Yahudi, ngibur Yahudi. Ke Nabi kan ngeten misalnya, ini agama kalau kamu rasionalkan, misalnya ini taruh saja di Mekah. Ini Medina. Misalnya ini 500 kilo. Zaman itu pun saat zaman Nabi di Mekah 13 tahun itu jelas madhep teng Ka'bah. Berarti kiblatnya Ka'bah. Kiblatnya. Terus ketika pindah ke Medina ning Baitul Muqaddas. Memang banyak ahli tarikh muslim yang memberi alasan ini. Mulane kadang Mas Bro, wong lugu kok Ahmad Sun luwe apik. Pokoke alasane kabeh wahyu. Zaman madhep kiblat ya wahyu, madhep Baitul Muqaddas ya wahyu. Mergo nak mbok akal rusak. Kadang sebagian mufassir, ya, sebagian orang ahli tarikh menulis Nabi saat di Medina madhep Baitul Muqaddas ta'alufan Yahud. Ngibur Yahudi. Dan memang faktanya cara hukum samawi pun memang Baitul Muqaddas juga kiblat. Karena Palestina itu pernah banyak nabi, termasuk Nabi Isa, Nabi Ibrahim yang Palestina. Sekaligus saat itu memang ada Misatul Madinah, di mana Nabi dengan orang Yahudi itu bersekutu, ya, khalif dari bahasa Arab mempertahankan Madinah. Mulanya ketika songko Medina ini Nabi 16 bulan kok dikon madhep malih teng ngendi? Mekah, iku Yahudi terus takok saku suba mawallahum angkiblatimu lati kanu ahli. Kok saiki ujug-ujug Muhammad tidak menawa napa. Jadi nak agama diakal rusak. Termasuk niki. Nak cara hitung-hitungan akal kan ngeten, Mekah dulu, Mekah ini adalah posisi adalah pengusir Nabi. Akhro juga orang yang mengusir Nabi. Jadi memang wajar secara psikologis untuk sementara Nabi melupakan Mekah. Mereka zaman Nabi di Madinah, pilih faktor karena diusir penduduk Mekah. Iku nak buat akal ruwet. Jadi agama nak jelas sampai akal malah ruwet. Mulane Allah oleh jawab ketika wong Yahudi protes, "Mat, saiki ujug-ujug madhep Ka'bah meneh." Jawab Allah bisa enggak kulillahil masyriq wal maghrib. Wetan cek kula wae Allah. Mergo kan kuwatir kiblat ditentokno Mekah ya salah karena Baitul Muqaddas ya. Salah lan jawab Allah kulillahil masyriq wal maghrib. Wetan kula wae pangeran. Jadi terus akhirnya pangeran gak urusan ke tempat. Palestina cek Ka'bah cek. Iku jalur rugi sing dadi kiblat ya. Qalbul mukmin. Nah ini sudah masalah polemik pula. Mungkin ampun ayat makia kalah madeni rapati tak terang. Mergo ayat makia itu relatif kok perasaan sampean-sampean. Orang kiai ono kromo cukup ayat makia kan enak. Wong bodhe ngono mabuk ngusir. Paham ya? Jadi Nabi diwahyani kon sabar pun mboten ada polemik ilmiah sing efek psikologis ilmiah. Nah ayat madeni rumput banyak. Termasuk ono perang. Nah, akhirnya kita nerangno psikologi perang. Ono kiblat berubah. Ayat Madaniyah itu serupat, awalnya serupat. Mengenai pengira dia maklumi ayat Madaniyah itu potensi dimurtadi. Mengenai kata Imam Suyuti, bahwa qadir tadda lidzalika jamaatun. Jadi sama proses tahlilul kiblat, ini terjadi murtad. Kok ijtihad sing ngeten iki mun ruwet. Kok ngeten ono wong ini kisah nyata. Nah agama diakal. Kula nanti tanglet itu ya. Zaman top Gusmi. Gusmi sering ke tempat-tempat prostitusi. Anda tanglet itu. Gus tak cara jenengan sepundi. Ya pula enak Mas Bro. Kowe takok niat golek kebenaran, kok takok ape monis. Golek kebenaran tenan. Cara kebenaran gampang. Cara Islam amar ma'ruf nahi mungkar. Lah nahi mungkar paling gak kowe parek sing mbok mungkari. Kowe ape nyegah barang mungkar paling gak parek sik nak ngandani ben parek. Dadi kan ape nahi mungkar ning WTS kono parek di WTS kandhani aja dadi WTS rapi. Gelem tak rapi ya terus ape. Tapi masalahnya ketika parek WTS kan potensi kita yo zina tenan. Artinya apa? Secara logika ijtihad memang masih mungkin teman-teman. Misalnya sampean kenal Badar Togel, kenal BTS, kenal mungkar-mungkar yang lain. Secara psikologi ijtihad masih mungkin karena awal dari amar ma'ruf nahi mungkar kan harus kenal objeknya. Itu secara teori ijtihad. Sampean piye carane ngandani nek ora paham? Padahal para BTS sampean kudu mau pasar Barurian ya, pasar Kembang kan. Dia Mustafa terjun ke pasar Kembang. Orang sing sudah mulai terjun. Lah nek sing sudah Ki Mustafa terjebak napa tergelincir di pasar Kembang. Istihad, ini menyangkut istihad. Istihad ilmiah. Tapi nek istihad nafsu kan pun riskan. Lagi Jawa pro istihad nafsu standar. Jadi hal-hal yang dianggap ma'radul halak, potensi rusak kan metu. Sampeyan ditombo wayu rodo
Mungkin cara Islam tetap mau ihsan ning rondo ku apik. Dadi ngekeki mangan, nyuplai hariane apik. Cuma ketika rondo iku ayu sering karo anjekan, ki Jawa tepat jauh. Mergo potensi nafsune terdagem luwih napa? Dua lebih bahaya. Tapi kayak ngoten, kamu juga harus sadar justru karena terlalu istihad ngedoi nafsu, kamu juga harus sadar akhirnya kowe ra ihsan tenan. Ora sempat ngapi tenan. Lagi sampai nabi sedekah khawatir jamu bojomu, yo khawatir kecoba tenan. Tapi ketika kowe dikecoba ora tau sedekah tenan. Lah kebetulan ini sudah ambil LSM orang-orang sekuler. Akhirnya santri reputasinya tambah elek. Sekadar tuh LSM kadang ya kecoba tenan. Nah ini per-peran, ini istilah ilmiah. Artinya masalah ilmiah itu polemiknya bisa panjang. Gue ditonggo ayu rondo terlantar. Gue nak nuruti istihad nafsu, panjang mengedui tenan, panjang sampai wedi tenan, iman pas-pasannya rawang ayu kan gue khawatir tenan. Oke, dari segi kamu tidak zina, tidak kecoba bagus. Tapi faktanya kamu gak ihsan betul. Saya ini misalnya orang kernet ihsan, seringnya kayak duit apa, terus digedak kernet itu, dirabi gue ketun tenan kan. Orang aku. Jadi ilmiah loh gitu. Jadi masalah ilmiah ruwet. Bener kisah rojo itu, bukan dia konsep ngilangin prostitusi lah. Kan kiai belum ngawini BTS umrah enggak. Dulu kan jumlahnya berapa di pasar ke berapa 1.000. Kalau semua sini saja santri 6 itu kalau ngambil pasar ngalamin berapa? 6 kali 4 kan 24 BTS sekarang sudah sunah rasul, sudah dinikah kan? Berarti bener. Lah nak santri sak dijeran kok iso entek piro. Lah ini istilah ilmiah ruwet. Paham? Ya sama, yuk gitu terus. Jadi nak nuruti ilmiah ngeten iki. Di sampean ndak nuruti ilmiah ditakoki itu. So paling awal, paling abdul besok awal. Berarti keliru desain Indonesia. Mereka melainkan so kedua, so ketiga. Itu desain ini. Nuruti akal. Ya repot. Mulane iki permainan kelas tinggi. Engko ayat Madaniyah mun ruwet kaya ngaten iki. Falan wal yan kaqiblatan tarduha. Awal diwajaka syatra Masjidil Haram. Wahai semua kuntum lan ing dalem dina ana sira kabeh khitab bil maqal wujuhakum syatra. Ning diwae ana kowe kudu nak salat madhep ning arah Masjidil Haram, arah Ka'bah. Arah mboten takyin. Nah takyin mboten saged. Takyin mboten saged. Misale ngaten mawon Mas Romanto sing nate haji. Ka'bah paling banter pinten meter persegi? Wonten pinten meter persegi? Ka'bah wonten 4 meter persegi? 4 kali 4 ya. Niki rungokno iku sapa msopake ora tau Ka'bah. Dadi sing wajib madhep kiblat mau arah tok Mas Bro. Mboten kok takyin. Mergo nak takyin mboten saged. Taruh saja ngene. Kalau Ka'bah itu hanya 4 meter taruh saja gitu. Lebarnya hanya 4 meter. Berarti semua masjid yang luasnya itu lebih 4 meter gak ngarah Ka'bah. Apa meneh namun jaraknya panjang kados Indonesia. Nggih Mas Romanto. Misalnya sampean sekarang tuh ada masjid Istiqlal. Luasnya itu 10 meter. 10 meter kalau takyin itu yang Ka'bah itu berapa? 4 meter. Berarti hanya 4 meter yang kenceng Ka'bah yang apa? Yang lain enggak. Yang lain kok kowe ini melenceng ke Meksiko. Udah semakin jauh kan semakin melencengnya. Mulane agama nak mbok cerdasi rusak kabeh. Nak salat wajib madhep Ka'bah. Ka'bah abane mung 4 meter. Berarti semua masjid gak oleh luase ngluwahi 4 meter. Mergo iki gak pas. Rusak lah nih. Wong nek sok akal agama ora iso. Asal itu mesti garis-garis pas. Berapa tetap berapa? Maksudnya di 4 meter. Berapa? Oh, tetap. Lalu kalau orang debat ilmiah ngoten dibantah zaman Nusra. Aku ngalim mulai cilik bantah. Tetap kalau jawab iya, masuk akal. Enggak rumput. Tapi ada kepengen pas no Ka'bah, dia ada 4 meter tetap rapat. Wah akal dia tetap rapat. Ini cerita lucu. Jadi ini mungkin nak baca surat Mekkah malah enak seling mati. Surat Madaniyah nggak ada ruwet. Ya karena ada masalah ilmiah. Wahai semua kuntum fawalu juakum satra. Di mana satra itu arah. Pokoknya kira-kira pada mulan mus gampang. Miring-miring sidak Allah pokoknya mulan. Wahai alladzina utul kitab.
Lan sak temene wong sing den paringi kitab, rupa-rupane Yahudi Nasrani iku layak alamun. Intine ngerti sapa Yahudi Nasrani ana wis sak temene tawalli ilal Ka'bah. Jadi wong Yahudi Nasrani mestine ngerti, tetap ngerti nak Nabi Muhammad itu memang di antara sejarahnya pernah berproses madhep Ka'bah, terus madhep Baitul Muqaddas, terus berproses lagi madhep Ka'bah. Sebetulnya itu mereka tahu gitu, cuma enggak mau ngakui al-haqqu min rabbi. Wa ma huwa bi ghafilin amma ya'mal. Orang ana sapa wae lan wong sing lali amma ya'mal, sangka barang iki. Mereka lakukan. Jadi artinya dia ngerti. Itu mau masalah-masalah sing dadi catatan sejarah. Wong yang ngoten niku anate kiblate Mekah, bariku Mekah rubah ning Madinah, Madinah rubah teng Mesir. Wong Islam mau nate rubah. Nanti pusat peradaban teng Mekah Madinah. Rubah malih teng kene Spanyol, teng Granada, rubah malih teng Irak, rubah malih teng Mesir. Jadi tidak dunia rubah, intine rubah. Walai nate tarik tenen namun nekani siro ala dina untuk kitab dikuli ayatin kan saben-saben bukti ala sidika yang atasnya bener iro ya ahli kiblat. Umpama kafir ahli kitab buat terangno setiap ayat sing nunjukno ala sidika yang atasnya bener iro diambil kiblat. Mata di kiblat aku ora bakal anut sapa wong ahli kitab kiblat kae kiblat iki. Mbok yakinno kaya apa nek jenenge ra cocok tetep mboten anut. Jadi walin atetal ladina utul kitab dikuli ayatin. Semua ayat kamu bawa Muhammad untuk meyakinkan sidqika fi amri kiblat. Yakinkan benerem fi amri kiblat mata biu kiblat. Mereka tetap tidak akan itu. Tapi yang ngono wama anta bitabiin kiblat. Wama antalan ora ana sira iku bitabiin wong sing anut kiblat men kiblat wong Yahudi Nasrani. Kowe ora bakal iso anut. Tapi wama ba'dhum bitabiin kiblat apa? Orang ono sebagian ahli kitab kelawan anut kiblat batin. Wong ahli kitab ora padha. Kiblat wong Yahudi be wong Nasrani nggih mboten padha. Wong Yahudi ning tembok ratapan. Engko ning gone wong Kristen ning Bethlehem. Mboten sami. Sama-sama ngeklaim itu kitab suci. Mulane niku Mas Bro, kula niku setuju iku Mas Romanto. Islam paling kula pilih, paling seneng kula Islam sufi. Jadi Islam yang menghadirkan Allah di mana saja. Kok Islam anggere anut fisik nu rusak. Ya rusak Mas Bro. Ora rusak. Akhirnya fisik piye wae namung Ka'bah, Mekah, Madinah, Palestina, Bethlehem, tembok ratapan. Bukan rusak, bener nih komentar Karen Armstrong tentang sejarah agama. Jadi repotnya kan selalu agama ini punya bentuk fisik. Misalnya sholat itu ada masjid, kiblat itu ada Ka'bah. Ketika bentuk fisik ini menciptakan kamu, ini terus repot. Misalnya kayak ngeten. Misalnya orang Mekah Natal, sholat fil Masjidil Haram, afdalu alfa sholatin minas sholat fi ghairi. Saiki wong Mekah markai, sing saiki salate arang-arang yen wakal sing doyan babu-babu. Mesti itu, aku salat mung ping 3 tok. Umure wong kan gak ngarep 1000 tahun ya. Dadi wong Jawa wajib salat nganti mati. Tapi nek wong Mekah salat subuh bisa tok, kan padha karo wis salat. Lah wong kan jadi agama mbok umur rusak kabeh. Mau fisik ku mbok imani, kudune logikane ngoten. Wong Mekah wajib salat subuh bisa tok. Mereka bodoh biasa sholat yang tiada umur kan gak ada 1000 tahun. Jadi mau fisik itu mau imani. Dewi Rasulullah masjidku itu sholat yang Masjidil Haram gue abdul dinimbang sholat tiada saya. Sebuah akali ngono rusak kabeh. Tetapi nak sholat ilmu rabu fisik pun. Ya Allah kula madhep kiblat itu di Amerika karena perintah engkau. Yang ada itu gak amruka. Jadi kita madhep kiblat itu ora eling Ka'bah. Memang ini perintah Allah kan madhep kiblat. Pun kan nyaman kan. Allah terus yang hadir. Tidak kiblatnya. Tapi bukan berarti kita menghadirkan Allah terus bebas madhep ngetan ulan boten. Justru itu. Oke ya Allah saya madhep kiblat karena perintah engkau. Tapi mun hilang Ka'bah hilang betul. Wong kita salat ya akbar ora Ka'bah akbar kan ngoten. Mungkin kita madhep kiblat tapi tetep kan Allah akbar kan. Tetep alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ndak kok pepe madhep kiblat terus betapa tingginya engkau nilai batu. Betapa bersejarahnya engkau batu Ka'bah. Kan tidak begitu kan? Tapi kapan kita jadi bodoh, ujuk-ujuk sama depik yang dramatis itu Ka'bah ya? Lalu kebetulan yang tersari ayat, yang dramatis Ka'bah, kita memadu Ka'bah, tapi tidak ada dalam sejarah yang perlu dramatis Ka'bah kan kebetulan enter. Yang tetap kita agungno ya Allah Akbar, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim ya kan. Berdomir teng awas danten. Lalu bener Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tetap aja ketika fenomena syirik itu masih kuat. Setiap kali ngabung Hajar Aswad di depan umum beliau memaklumatkan alim tu annaki hajarun la taduru wala tanfa. Walau la aniro itu Rasulullah qabal tu gimana qabal tu. Terus diterusno Sayyidina Umar merubono sajaratul ridwan. Padahal pohon bersejarah mergo bi'at Nabi pas bi'atur ridwan itu ngisore sajaratul ridwan. Pas Khalifah Umar diketok. Alasannya takut orang itu syirik. Mergo pas niku Umar mulai krasa.
Orang tuh merasa nyaman berdoa kalau di dekat Sajaratul Ridwan, merasa nyaman berdoa kalau di Ka'bah. Sebetulnya Allah memang bikin multazam tempat mustajab, Ka'bah tempat mustajab. Tapi yang kamu harus tahu, ada mustajab atas nama moral yang melintasi batas waktu dan tempat. Itu misalnya al-khusyu, ikhlas. Enggak, Quran cara versi Quran kan wonten donga sing mari mustajab piye? Ini ku wau, wabil asari mustabirun maktu Allah milih sahur. Terus utuni astajib laku. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Jadi doktrin Al-Qur'an bahwa Allah itu dekat, baik saat kita di Indonesia atau di Amerika. Ini kalah dengan doktrin fisik. Kita merasa dekat Allah kalau di Ka'bah. Apa ziarah wali songo ini kan sudah nakalan. Sebenarnya kita ini sudah nakalan, kalah sampai bingkai fisik. Aku kalau ngomongnya itu nanti dikira anti Ka'bah, bukan masalah anti Ka'bah. Kita ini sudah repot dengan masalah-masalah itu sudah repot. Kan kalau senang mas berfenomena artis umroh. Bener orang soleh-soleh sebule soleh artis kayak nak mau fisik bener nak soleh artis teman-teman untuk ngaku ngajar apa artis sebelum-sebelum sempurna umpama sholatnya Ka'bah itu Abdul sa Indonesia bar kelasnya gak dipikir Ka'bah di jerone gitu gimana malah kan pejabat atau kesempatan apa melebat mulai kayak kudu roh, tapi kayak sing mendewakan fisik, cara kula rugi. Padha-padha mendewakan sih mulya Soeharto. Paling dia ini kiai, paling sholat jadi pojok yang multazam. Soeharto ini jero deh, sak putu-putu lihat gitu lah. Mau Qur'ane fisik. Tapi untungnya Allah mboten enten Qur'an fisik. Allah bersane ikhlas ambek sahur. Bronto ning Allah mbek ikhlas. Memang kita ada aturan fisik iki wae, misale sholat kudu suci. Haji kudu ning Mekah. Terus nutupi aurat kudu nganggo klambi. Coba Pepe, Pak Benan ra kambinan kok ya besok tuh kowe bedan. Pasti ada aturan tetap wonten, aturan kudu ono. Paham ya? Jadi aku mau nabu ilmiah no. Jadi misalnya wonten kiai kok fanatik madhep kiblat sampe nelingno remet. Kiblat itu pinten meter bayar itu. Paling kabeh 4 meter lagi 4 meter mawon mesti jamu nopo mbok sak dure. Tak dure iki cuma lecek. Lha ya. Nanti kalau jadi kiai ora fanatik, kaganatmu malah ora fanatik ruwet ta beno. Wa ma ba'dhum bitab ingki blabala. Wala ini tabba tahwa. Lamun anut sira Muhammad ahwa ing gawa nafsune Yahudi Nasrani. Alladzi yatuna ka ilaiha. Kang padha ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaiha marek ahwa. Mimpa dimaja kamnal ilmi, sawise ento teko ing sira minal ilmi, ayil wahyi. Dewa mau terang pembandingnya kudu ilmu inna ka idan naminatu. Kowe nak ngono ana dunya Yahudi Nasrani idan nalikane ngono. Ini tabak tahun fardon. Lamun anut sira gum ing Yahudi Nasrani fardon ing dalem parilane andekan fardon artinya andekan ora kok salat bertiga. Wae agar fardon tengene ilmu niku artinya andekan. Naufu ridho itu andekan fardon. Parilan dorot. Mboten berdulat. Wae ayat-ayat ilmiah artinya fardon niku parilan. Andekan kowe anut wong Yahudi Nasrani atas nama nuruti nafsu, innaka idzal laminat dzalimin. Kowe berarti wong sing dolim. Tapi nak nuruti krana perjanjian nggih wajib, mun kula balen iki nak nuruti krana perjanjian nggih wajib. Alladzina atainahumul kitab, wong sing tak paringi kitab, ya arifuna ngerti sapa alladzina kuwi Muhammad kama ya arifuna abna, kowe ngerti anak. Jadi wong Yahudi Nasrani tetua mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Mergo ki alamat atau kriteriane Nabi Muhammad terlalu jelas. Mulane Nabi mulai lahir ya digunjingno sampai entuk risalah pertama kayak Waraqah bin Aufal dia langsung ngakoni. Mulane ngaten iki kula bulan baleni malih. Ini itu ayat ilmiah. Ini saya baleni Kang Madun iki. Zaman Nabi lahir niku umur 12 tahun dijak teng Sam kalian Abu Thalib. Niku ketemu pendeta Bukhairah. Dari pendeta Bukhairah, ponakane aja mbok gawa ning Palestina kok dipateni wong Yahudi. Mereka ponakane calon nabi. Ini pendeta, tapi harus diikuti karena tidak ahwa. Dalam mengatakan ini dia tidak nuruti hawa nafsu. Tapi mereka tahu betul tentang Muhammad. Alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka sangat mengenal Muhammad kayak mengenal anaknya sendiri karena kriteria tentang calon nabi akhir zaman itu kelihatan sekali. Napa mulai sampai nak maca Bukhari. Imam Bukhari itu kan orang Soviet maksudnya. Jadi metodologi ilmiah itu mantap. Imam Bukhari asahul kutub ba'dal Quran kitab Bukhari ini tenggene kitab wahyi. Ini pertama yang dikutip itu hadisnya Abi Sufyan. Jadi Abi Sufyan itu presiden Mekah musuhnya Nabi. Sebelumnya masuk Islam sampai pedagang besar sering teng Palestina. Nah, Palestina saat itu ajajan Romawi. Jadi ketemu Hercules, Hiroklu, cara bahasa Arabnya Hiroklu.
Ketemu Hiroklu rojo ditakoki. Ini kisah nyata. Ini kalau cerita kama ya arifuna abna. Lah Hiroklu wis krungu-krungu. Dene iki ana malikul khitab, ana raja sing sunat. Padahal sing sunat ku Yahudi. Hiroklu wong Kristen. Mikir. Mosok sing ngalahno aku Yahudi. Ora. Dene takok penasihat-penasihat iki artine piye. Lah peramal-peramal yang ramal nona iku artinya ana nabi ke Mekah. Ke Mekah sunat wong Arab. Kitab. Pada ngoten kebetulan ana kafilah saking Mekah. Iki sing ketua ya bisa berdagang. Bisa kan diceluk. Saya aku takut. Iki bukti bahwa mereka ngerti Muhammad kok ngerti anak. Saya aku takut. Jadi kabare ning daerah ono wong ngaku nabi. Nggih, iya ada orang ngaku nabi. Jadi so Muhammad bin Abdul. Terus tenggen mukadimah kamat dunia, temu mukadimah Imam Bukhari. Jadi hadis pertama tentang kitab Bukhari. Takut. Bapaknya rojo tau kan? Betul. Bapaknya orang biasa. Terus sebelum dia mengaku jadi nabi, reputasinya pernah bongkarnya sebelum umur 40 tahun tahu bodoh juga. Enggak, dia terkenal amin di komunitas kami, di kaum kami. Terus pengikutnya wong gembel atau wong terhormat, wong gembel. Terus pengikutnya tambah ukuran, tambah. Dari dialog itu sampai ada pertanyaan sekitar 10. Itu Hercules itu enggak beri komentar plus. Sebelum itu Abu Sufyan belum masuk Islam. Lalu jadi guyonan. Siapa yang mendapat hidayat justru saat ketemu wong kafir. Jadi Abu Sufyan. Jadi Abu Sufyan untuk hidayat itu zaman wawancara di Hercules. Buang bertapak seganten. Terus Hercules komentar. Iya, panjang Muhammad itu nabi tenan. Umpama mbok jawab, bapak-bapak itu tahu rojo. Mesti tak komentari rojulun yatlu bumul kabi. Seseorang sing goleki kerajaan bapak. Jadi Rasul wong pinter, umpama Muhammad bapak-bapak rojo, mesti tak komentari rojulun yatlu bumul kabi. Atau bapak rojo kok saiki dekne golek pengaruh tanggep wong sing goleki pengaruh bapak sing ilang yatlu bumul kabi dianggap mengembalikan reputasine bapak yon. Berarti riyen wonten kriteria umum tentang siapa sing ape dadi nabi. Kayak saat ini Imam Mahdi ngoten. Imam Mahdi itu kan fiktif. Cara wong sekuler malah darani sekte sing sesat, Mahdian. Mergo wong nganggep semua masalah akan diselesaikan oleh Imam Mahdi. Terus di dalam metode iki Jawa dadi ratu adil. Kabeh kok ana kemulut apa wae ngenteni kok ratu adil bar. Mahdi itu jenenge sapa? Muhammad bin Abdullah. Dadi repot agar masalah fiktif itu repot. Lagi sik beten, zaman ahli kitab tiangnya jujur-jujur. Jadi sederenge Nabi Muhammad lahir. Polemik tentang Nabi Muhammad, polemik saiki tentang apa tekane Ratu Adil. Tapi riyen tiangnya jujur-jujur. Jadi memang meyakini akan ada. Dan ditata betul, saat ada memang ada betul. Mboten kados sakniki Ratu Adil mboten. Ora kok simbol prestasi dipimpin sapa kecewa terus arep-arep Ratu Adil. Nganti kere Ratu Adil ra betul. Nanti kere men udah ideane. Jadi makanya kamadun gue golek itu Bukhari awal. Niku nanti kan Bukhari di sini miliknya balik maning satu. Bersamaan ngerti ya. Terus ini mun kula baleni ya. Mungkin nanti kalau sudah ayat-ayat Makkiyah saya ada banyak menjelaskan. Karena kalau ayat Makkiyah itu enak. Enak Hermanto, donga carane misalnya sampai dosane akeh kon donga Rabbana dolamna di sana. Misalnya kepengen husnul khotimah ya Rabbana la tuzigh qulubana. Jadi gampang. Ayat Madaniyah mun ngeten iki ruwet. Kisah ini. Ini tak wacana ya. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ini kan Bukhari sing juz pertama kan, Hermanto. Sing juz pertama niki mulai pertama cerita Waraqah bin Naufal, pamane Sayyidah Khadijah sing pertama Nabi untuk wahyu. Yo kemulan ya. Terus sing kedua niki mau cerita Abi Sufyan pas ketemu Hiroklu Abi Mirum. Jadi niki nomor 9, nomor 1 sampai 9. Ini sing dadi bukti ayat alladzina atinahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi zaman Nabi kan pertama kali ketemu malaikat Jibril kan kedua kira. Nabi kan orang awam bumi. Roh malaikat Jibril kaget walhasil yo kemuli Khadijah sebagai tiang sing pun pengalaman, umure kan pun 40 tahun. Patang selawe. Nabi garwa Khadijah itu umur 1 tahun. Khadijah umur 40, berarti pinten? 50 gangsal. Sekitar gangsalan, sekitar 50 gangsalan kan pun pengalaman, pun tetap. Ya wes,
Mas kowe tak jak ning gone pamanku sing pengalaman tentang itu, dijak ning Waraqah bin Nawfal. Waraqah bin Nawfal nggih komentare. Cung sing mbok royo apa? Oh ngeten-ngeten. Seorang yang warnanya gini-gini terus memberikan wahyu saya begini-begini, aku ora iso maca ngene-ngene soe komen. Terus dari Waraqah bin Nawfal, "Hada an-namus alladzi nazala ala Musa." Yaiku malaikat sing teko ning Nabi Musa. Ya letani dia jatan, letani aku nu khayyan. If yukhrijuka kaum langsung lama. Mat muga-muga nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Malah komentar pertama kan, Mak, muga-muga aku nganti tuwek menangi kowe diusir kaum. Dari Kanjeng Nabi faqala Rasulullah au mukhrijiyahum. Mosok kula kowe diusir. Nabi yo beliau kan reputasinya baik-baik saja. Mosok kula diusir. Terus kala na'am. Lam ya'ti rajulun qattu bimis lima jita bihi la udiya. Wa yudrikni qaumuka ansur ka nasrun azhar. Ora ana wong kaya kowe kecuali sok ben diusir. Iki sing cerita nggih sama. Jadi kula waca ngene iki. Lah Waraqah bin Nawfal nggih sama. Hatta atas di kula waca ngene. Ini Kak Madun sing ya itu. Jadi kula sepunten ya. Jadi kalau misalnya saya ngaji gak tambah ayam yatimu ya kula sepurane jadi ngaji ilmiah. Ben ngaji ayam ora golek mursyid, iso ngaji ilmiah. Ada akar mantap protes ngaji Gus Ba malah ati ra ayam. Kowe pancen ngaji ilmiah gak dadi ayam, dadi ruwet. Pertama Kak Madun mana protes ngaji malah ruwet kabeh. Enak aja ngaji mbek mursyid. Mau corong ayat tapi swarga. Ayo mana? Gimana? Lo nyaman? Ngaji banyak malah nek dadi cara ketetin apa wong toreko pengaruhe gede. Paling enak cara toreko. Nglapat lorong lapat swarga. Gua ada enggak sama orang itu enggak berapa lama. Gak tapi enak. Nah ngajinya ruwet ngeten kalau mau iki komentare. Jadi alladzina atinahumul kitab ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Niki komentare Sayyidah Khadijah. Hatta atat bi Waraqah bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Ibnu Abi Khadijah. Nah ini sing baru sampeyan eling. Wa kana imro'an. Waraqah itu imro'an tanas sara fil jahiliyah. Wa kana yaktubul kitab al ibrani fa yaktubu minal injil bi ibroniyah masyaallah ayaktub. Wa kana syekhon kabiron qad amiyah. Paham Mustafa, selama kamu kue kamu Ahmad. Jadi mulai riyen Mas Pur jenenge polemik ilmiah. Proses penerjemahan pun wonten. Jadi Waraqah bin Nawfal manggon teng Mekah. Beliau itu pendeta Nasrani. Misionaris dia saat di Mekah kepengen Nasrani ana wong. Tapi Nasrani sing masih ahli kitab Toliso, masih tauhid. Tapi sing jelas wa kana yaktubul kitab al-Ibrani. Jadi kitab-kitab bahasa Injil sing asli Ibrani iku mun diterjemah bahasa Arab tubuh minal Injil di Ibrani yang masyaallah ayat itu. Jadi dia punya memori ilmiah luar biasa tentang Injil. Makanya dia ketika ngerti fenomena kayak Nabi Muhammad langsung paham. Oh, kowe tamat sing kirane dadi nabi. Itu berbeda usir kaum. Langsung paham. Tapi jelas kan wa kana imro'an tanah sarofil jahiliyah. Paham ya? Orang yang ngaji Bukhari, ngaji Jimat, orang ilmiah ini malah padahal itu siji, sebab apa? Orang ilmiah ya. Lama ya, jadi niki sorry tapi wakana imro'an tanah sorofil jahiliyah, wakana itu begitu berfait itu biminat Injil Ibrania masuk ayat tuh, wakana syekhon kabiron kot amiyah, usepuh utuh. Terus badon itu ini bukti bahwa orang ahli kitab mengenali Muhammad, kayak mengenali anaknya. Mereka ini jelas kriteria. Nah, terus diterusno mbek riwayat yang kedua ini sing tentang nomor 9 ini dialek Abi Sufyan zaman piyambake mimpin kafilah dagang teng Palestina. Malah ketemu penguasa Romi. Terus wawancara tentang Muhammad. Paham, jadi riyen nak jenenge ana fenomena napa pun dadi bakasan. Di ilmiah, ora ono kiye kok Mustafa, lho dise wong wis sekolah ngeten iki menyangkut ilmiah, artinya wis ruwet. Paham ya, terus dan ini kan waktu ila maya dini mulki fayak tulu man fihi minal yahud fabinahum ala amrihim utiya hiroku birojulin ursila bihi maniku hussayu baru arkobai rasulillah falam mas tak barahu hiroku kora idha bufang duru amuk tadiran dua amlah. Berarti nyata dia wong ngipi ketemu wong sunat maniku hitan wong sunat iso mimpin rok Romawi tapi dia ngerti terus takok sing sunat itu sapa jare hiro. Dari penasihat sing sunat gitu yang Yahudi, orang kita orang Yahudi sing gitu yang Arab, sono Arab itu kafilah cekel itu sunat apa sunat, wah jadi orang Arab. Saya kan gak mungkin markai kafilah ini masuk.
Akhirnya takok. Saya takok. Jare ning ngono kuwi ono wong jenenge Muhammad ngaku-ngaku nabi. Nggih, anu terus niki temen sampai berapa halaman. Ini kalau wae ben tahqiq niki. Takokane hero pertama niku termasuk niki wa sa'altuka hal kana min abaihi min malikin. Wa sa'altuka hal kana min abaihi min malikin. Aku takok kowe apa bapak-bapak Muhammad Raja. Fa zakarta anla. Kamu jawab enggak? Kultu, kalau kana min abaihi min malikin kultu rajulun yatlubu mulka abihi. Umpama bapak Muhammad Raja logikane boleh kerajaan bapak Yona. Nana Gus ambisi ngalim paling bertanggung pondok bapak ora beda apa. Kiai kan. Nanti nak kiai nyata ikhlas. Gak ulang kiai sampai kan ikhlas. Gak badi apa ya ikhlas di. Oleh kan. Kiai apa kiai pejabat kudu didakwai. Wis perlu dicurigai pejabat perlu dakwai. Sing diterusno ora disebutno ya perlu dijatuhi ora diterusno perlu didakwai. Ya, adane diterusno jujur ora apik pejabat perlu didakwai ya perlu dijalui bener malah kan jujur. Kan jujur kan bener. Ruwa saat tuka hal kuntum tattahimuna bil kadzib qabla yaqula maqala. Apa kamu pernah curiga bahwa dia pernah pendusta sebelumnya ngaku nabi? Pada kata anda fakat arifu annahu lam yakun yadzarul kadzib ala nas wa yadziba ala qur'an. Dadi tak anggap Muhammad ku bener mergo urung tau goro zaman sebelumnya dadi nabi. Wong kok direputasi goro ora pantes dadi nabi. Dadi niki wonten dialek tentang alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Mulane kalau bulan-bulan iki dadi zaman Abi Thalib umur Nabi Muhammad umur 12 tahun pas dijak dagang pamane teng Palestina mun ketemu Roh ibu Bukhairah gitu, wana am sebenarnya nabi gak usah mau dipateni wong Yahudi. Lah logikanya kan wonten ilmu kali Mas Romanto. Satu pendeta Bukhairah ngerti nak nabi calon nabi padahal umure 12 tahun. Terus dia juga meramalkan nak bojak Sidon Sam itu saiki Palestina Syria, mesti dipateni wong Yahudi. Artinya apa? Keyakinan Bukhairah wong Yahudi juga sudah mengenal kriteria Muhammad. Umpama mantep orang dikenal kan aku tiba-tiba aja kan. Jarak uwet paling ora roh kan. Iya kan? Dikhawatirkan dibunuh artinya kan nganggep calon pembunuh itu tahu. Lah ora kan jajan kok paling ya apa? Gar. Bang Mustafa ya ini jenis alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lah cuma masalah wa inna fariqam minhum. Satemene kelompok sangka ahli kitab layak tumunal haqqo. Yektine padha nutupi kebenaran. Nah itu masalahnya mau tumunal hakko ngerti tapi nutupi wa inna fariqan min. Saat temen sebagian kelompok ahli kitab layak temunan dene padha nutupi sapa fariqan min al hakko ing hak. Wa hum ya'lamun khalil tapi wong akeh ya'lamun ngerti. Al hakum rabbika fala takuna namnal mutarin al hakku de perkara hakim rabbika. Jadi masalahnya menyangkut kitman tok ngerti tapi kitman. Al hakku ke hakim rabbika fala takuna namnal mutarin. Walikulin lan iku bagi sekabian umat wijatun te ono kiblat. Buat Allah maliha wong sing ngongkon makna kiblat. Setiap umat itu ana kiblate. Lah keputusan tertinggi ning Allah wa maliha. Niki cek bantang Yahudi cek gak terima Nabi madhep Ka'bah ning cek gak terima. Mergo sangka Baitul Muqaddas madhep wis padha karo Yahudi wis saiki rubah nek madhep napa Ka'bah. Terus dijawab Allah tegas walikul li ummatin wijhatun wa maliha. Setiap umat iku duwe kiblat. Sing wa maliha keputusan tertinggi ning Allah sing ngatur madhepe. Seperti zaman Nabi Musa silahkan madhep Baitul Muqaddas, zaman Nabi Ibrahim madhep Ka'bah. Itu keputusan tertinggi nih apa? Pas tapi kalau khairat. Yang penting uang kono baleban ning kapi anu coba berubah ning debat. Ya iki sing ana ning debat. Cara Allah kabeh manusa iku duwe kiblat. Sing nentokno wa mual dia apa sing nentokno? Pas tapi kalau khairat. Yang penting istibab fil khairat. Badiru ila taat wa qabuliha. Ai nama takunu yati bikum wa jami'a. Ning diwe ana sira kabeh ya timo bakal nekakno bikum lan sira kabeh sapa Allah jami'an hadis kabeh. Ayat semua hukum yaumul kiamat ning diwe kowe ana ya Allah ape nekakno hukum. Inna Allaha ala kulli syai'in. Wa min haitsu kharajta ning diwe ke metu fawal liwat jaka satra masjidil haram. Arah, satra mana arah? Itu ora kudu persis Ka'bah. Pokoke mulan. Wa inna sak temene sak tawali iku al haqqu min rabbika wa ma huwa bil wafiqin amma ta'mal.
Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatra masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Li alla yakuna linnas. Supaya ora ana iku linasi kedhe mungso alikum ngalahno ing atas sira kabeh apa hujatun hujat. Mujadalatun isi perdebatan ila tawali maring mingo ila ghairi mali liyane kabeh. Litan tafiat tegese supaya ilang apa mujadalatun lakum. Apa debate Yahudi Nasrani lakum maring sira kabeh. Mingkau lil Yahud saking pengucapun Yahudi. Jadi zaman pertama Nabi Muhammad teng Madinah niku amat debudi Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek. Jadi Nabi Muhammad pas teng Madinah ditakoki, "Mak, ki agama apa Islam?" Lagi belatung madhep di Baitul Muqaddas. Komentar Yahudi elek, "Ya hadu dinana." Ngangasi sapa Muhammad dinana agama kita. Tapi wa tabiu kiblatana. Tapi kiblate padha. Mergo Nabi kon ngakoni Yahudi mau. Mak agama apa Islam? Gak Yahudi gak. Kiblat sampai semua kertas lagi iso-iso ae, Pak. Ayo Yahudi, ora itu Yahudi ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Jadi ayat madanya wis mulai mikir gawe ruwet. Mak ono ya hadu dinana tapi wa tabiu kiblatana. Lah, bareng Nabi madhep Baitul Muqaddas wong musyrik ya perlu musyrik. Wa qaulil musyrikin. Jare wong musyrik Mekah walian. Ya da'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblata. Muhammad wane tenan. Nak takoki jare anut mila Ibrahim kiblate ora padha. Kan kiblate Nabi Ibrahim kan budi. Ka'bah. Paham ya? Kiblate Nabi Ibrahim budi. Ka'bah. Padahal Nabi zaman teng Madinah kiblate teng Baitul Muqaddas. Mulane zaman madhep Baitul Muqaddas komentare musyrik ke sini. Ya da'i millata Ibrahim. Muhammad iku ngeklaim dari pengikut Ibrahim, tapi wa yukhalifu kiblat. Jadi loro Nabi wong nak lagi kere loro. Madhep itu kok dari wong Yahudi Muhammad kono nae. Gayane beda, tapi kiblate padha. Jare wong musyrik Muhammad kono nae, jare ya dai milat Ibrahim wa yukhalifu kiblat. Repot menjadi pemimpin. Kok jadi pemimpin kok ceritane hikam ngoten niku paling bener. Hikam cerita, wong anu omongane wong ora ono bare terus cerita wong numpak timar iki. Numpak timar bapake numpak wis aja, kowe aja nurut omongane wong. Mosok lek omongane wong ra diturut, omongane wong edan kabeh. Lagi ku metro, nggih. Iku nunggu himar bapake numpak liwat pasar. Wong komentar, bapak sing kerakan anake kangelan kon nuntun bapake penekan pendengaran numpak. Kurang ajar. Anake kon nuntun bapake enak-enak numpak. Jadi bapak kurang ajar, enak-enak numpak anake kon nuntun. Saya gentenan, sing wis numpak sing nuntun wong. Anak sing kerakan bapake kon nuntun. Dene enak numpak. Yo sakire. Wis numpak kabeh. Akhirnya Ibar sitok supaya ngono. Terakhir Bang. Nonton kabeh. Ibar sitok nonton ngono. Jangan memang. Antine udah mengari wong ora ono sing bener. Ya kan Nabi Muhammad sih. Jadi Yahudi ya Muhammad iso-iso ya satu dinana atau ya tabiu kiblatana. Nah ini benar cerita kula ya. Jadi memang Nabi pernah madhep Baitul Muqaddas 16 bulan. Itu jadi masalah. Kecara Yahudi ya satu dinana wa tabiu kiblatana. Orang musyrik gentenan yadda'i millata Ibrahim wa yukhalifu kiblatana. Illal ladina dzalamu minhum. Sebenarnya enggak tekno dore iki dene ayat iki li ala yakuna nas alim hujaj ben enggak tekno wetan kulon wae apa terserah aku jare apa. Dadi Allah ya kakuati jebule. Bareng Yahudi komentar elek musyrik kan terus Allah komentare ya elek pisan. Mulane istilah qulillahil masyriqu wal wetan kulon wae apa terserah Allah. Mergo rupa. Illal ladina dzalamu minhum kecuali wong sing zalim satu rusi fala taksau. Ora usah wedi mereka. Waksoni lan wedi sira kabeh ning ingsun. Balik timais wedi ning aku kate omongane wong. Ning aku kate omongane wong. Kok sampeyan misale kecoba seneng rondo. Ora usah pikir wong Mas Bro omongane piye. Sementing ora zina cara apa ora zina sampe tak kawin. Timbang zina repot. Kadang saiki repot. Wedi komentare wong poligami, tapi zina tenan. Selingkuh tenan. Artinya hukumnya Allah dikalahno tenan. Sing apik yo, sing ora salah iku. Terus ana wong nakal, waya ini jalan tengah seperti Razino beda tok tapi mboten poligami cangkemmu. Zaman akhir dosa kan zina ya, beda tok motok dosa. Mbok ora. Hukum itu kayak pala
taksatu mojo wedi sira kabeh ngomong akeh wasoni wedi sira kabeh ning ingsun kabeh omongane wong ora bener. Iki masih tok bener wong loro tumbak loro ora kena sing bener piye ora ono sing bener. Wali mati alaikum wala alakum bahtad. Dari kumpul mertua ya. Kumpul suwi rapi pisah dari anak bapak ya. Barang gak kumpul dari orang rumah tua repot ya. Sama di ibu tua ya. Ibu tua orang kumpul di rumah tua kurang ajar. Nanti kumpuli kumpul tukaran bebujuk repot bener di. Dari nak kumpul rapan tukaran bik mantu. Gak kumpul dari orang tua rambut kumpuli bener. Nah, sing bener. Ini tangkeme wis ra bener sih ra. Hukum itu ora ono bare. Dikali sampean di kiai. Dan ada Pak Yai boten. Tapi urusan politik. Urusan politik lah dawuh kiai. Bingung. Gak derekno kiai ne, derekno urusan politik. Orang melak-melak krungu bingung kan. Akhirnya dunya. Ya senine dunya bingung. Kula nak ndonga mek pangeran ngoten Mas. Dadi ya Allah. Kula bingung pancen layak. Sing pantes ra bingung jenengan tok. Mboten nomor kula bingung nganti mati mboten nomor ora masalah. Nah. Itu kan mana nyaman kan kita muamalah dengan Allah ngoten. Itu akal-akalan Mustafa iki yang saiki bingung, dia ini ngaten. Terus nyesal tuh bingung. Zaman saiki lara kabeh. Ora masalah kan manusa loro, sing ora pantes loro pangeran. Jadi kita itu kudu niku Mas Bro. Harus punya keberanian jiwa menghadap Allah ini tulus bahwa kita ini tidak bisa apa-apa. Jadi termasuk memaksakan tahu itu keangkuhan. Terus karuan Allah wis duwe hukum sing iso dirubah ini alamu malah talamu. Selawase aku ngerti apa sing kowe ora ngerti. Zaman malaikat protes ini jailun dilatih khalifah jawab apa piye? Aku ngerti kowe sing ora ngerti. Ya padha iku wis ketentuane Allah. Ono kiai PKB, P3, ono kiai Markai, PKI, ono kiai Ngwil, itu keputusannya Allah. Sampai bingung enggak masalah. Kalau anak Pak Yai urusan politik, anak itu kiai kalau bingung enggak apa-apa, mati mawon bingung. Ya Allah kalau bingung kok seneng lah. Dapat senang. Jadi bingung itu jenengan, mantus mawon dulu mana nyaman. Allah kiri itu. Sampean ge nyaman. Lu kalau sering ngarang tradisi ini biasa. Dengan pantas radio popo aja dengan. Lu biasa radio popo. Enak kan? Urip nyaman mawon. Bahaya aku ini. Lu kira ngoten, cara apa kan ngoten, enggak apa-apa. Iku angkuhe sampeyan, memaksa semua hadir sampeyan ke sampeyan, angkuhe sampeyan. Kok pengen kabeh ngerti mata, kok Mustafa, kok pengen iso jawab. Ora problem iki, pondok iki ngene larang, pondok iki murah. Larang murah kaitane iku jebule hadir nafsi, kaitane anak mondok iya. Misale kira anak mondok kan ora jebule mikir apa-apa. Gayane mikir pondok. Dari iya tidak wong ujung-ujungnya hadir nafsi. Kepentingannya dhewe. Lah sampeyan cara apa kan nyaman mawon. Gusti kok ape modal anake ora di dhuwit. Biasa Gusti ora di dhuwit. Jenenge ora pantes. Beres malah nyaman kan. Gusti anakku kok bodoh pantes mawon pancen anakku. Ora pantes ra anak jeneng. Nyaman urip. Kula ora tau tak pikir. Jare Gus wong alim ora model ki ora tak pikir ana wong rembang. Kula nanti tanggleti. Kula sering ra ketunan nak mulai balik niku. Wonten penggemarku bertanya. Gus kula ngakoni jenengan ngalim. Sering ra ketunan. Ora ketunan cara kitab guru muruah. Yo kok repot-repot. Nah, cocok terus nang idol aku wis kok repot. Ora murah. Seneng kok repot. Mikir akhir. Mengapa ora tak pikir? Maksudnya kula di pengaruh ora tak pikir. Kok temen. Bener kok repot. Ora sampean ra cocok nang idol aku kan selesai kan. Sampeyan mbek apa nggih ngoten. Dari misalnya sampean Mustafa ya fenomena tingkah kiai saiki. Si A ngene si B. Sampeyan kok bingung lha opo? Wis rasa bingung ora jawabane iki biasa manusa. Minal jahil kan biasa cara Allah kan sekarwan ini Allahu malah ta'ala. Muniki kersane Allah ono alam. Ini alam Allah malah ta'ala. Sumpah kabeh kersane pangeran ngono. Mengenai kabeh kalah mbek pangeran. Jadi hukumnya Allah itu kali, wonten hukum dengan hati amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hukum sing amar ma'ruf nahi mungkar. Sale roh mungkar kon ngandani, roh ma'ruf kon nglakoni. Ana hukum keputusannya Allah. Mulai zaman Nabi Adam yo ana amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi saat itu juga apabila Habil saling bunuh. Perzinaan yo ana mulai dibisik. Artinya apa? Ana hukum dengan hati ketentuan. Jadi semua niku wis kersane Allah ngoten. Mulane Mu'tazilah iku protes bagaimana Allah itu menghendaki terjadi perzinaan, tapi saat itu juga ono azab. Mulane cara Mu'tazilah kan ngingkari bahwa kejelekan iki iradatullah.
Ini kisah nyata. Imam Sanusi itu Singarang Mulbaran itu. Kitab tauhid paling hebat yang diakui kan Imam Sanusi Mulbaran di Singarang Mulbaran. 2 tahun gue Mu'tazilah. Walim ya. Podo Sufine, podo Ikhwasi, Muhammad Mu'tazilah riyen. 2 bab. Allah itu tidak menghendaki kejelekan karena kan lucu, kejelekan itu kan dilarang Allah, masa dikehendaki kan gak adil. Menghendaki untuk disiksa. Jadi Imam Sanusi yo ora elek apik kabeh kehendaki Allah. Nah, terus Imam Sanusi pinter ora takok ngene ae. Nek ning alam raya iki ana sesuatu sing gak dikehendaki Allah. Berarti ada sesuatu yang di luar kendali Allah. Dan kita juga akan bingung. Masa ada sesuatu di luar kendali Allah. Ya ora kabeh ono kendali, artinya sampai sesuatu kendali Allah. Lah iya. Tapi ketika bayangno termasuk pasar kembangan yang ngono, masa kendali Allah repot. Iku tunggale ngene. Manusia itu ciptaan Allah paling sirun, paling rahasia. Pas ngaji enak ya Mustafa. Jadi manusia itu sirruwa kan ngoten ana kitab-kitab. Allah kan gawe manusia baruhum minhu, termasuk Nabi Adam aditya baruhum minhu. Yang ngendikane Allah teng malaikat kan, aku gawe manusia. Fa idza nafaqtu ruhi fa qaulahu sajidin. Ketika aku niupno rohku fa qaulahu sajidin. Nak kowe ora nganggur nafsi Mustafa. Zaman Maskur ngaji gak ono nganggur nafsi, Mas. Iya, manusia pancen sip tenan makhluk paling utama ngene. Tapi nek ora hadu nafsi sampean mesti jaga. Wek tanggam sebut gigit ini. Oh, terhormat. Keberatan. Gimana? Karena sudah ada hadu nafsi musom. Gimana? Sampai saat ngaji manusia itu diahsani takwil. Manusia itu abdul makhluk. Tapi nek ketemu musom, mangkel tenan. Ya bener kan aku terus ini kena hadu nafsi. Nak bus itu kita harganya. Nak bintang ditani kok orang. Jadi serempang. Jadi hadu nafsi ini yang sebetulnya menggerakkan kita. Ya bodoh sampean saling ngaji. Maka awal sing suwaber. Ini gue bayangno kancam makrab lagi salah. Sobuhe kodoan salah. Soalnya sabar tenan kancam makrab. Tapi nek ketemu tangga sing sedurunge nganggep kowe melarat sering lecehno sampean. Sama kok kasusnya Mustafa, gue mantau tenang. Bayang nanti Allah kok sabar, roh tak sumpah mereka ngeluh. Kok bayang sabar, roh tak ngeluh. Nah jangan-jangan hidup kita itu gitu. Yang mendikte kita ini tidak amruwa, tapi hadun nafsi. Kita tahu ya hadun nafsi tenang. Nah tadi lah berkutik tenang, kita orang nafsu lah berkutik tenang. Ini contoh paling gampang ibu yang nanya konjol puluh. Nak bus deh kita pergi. Lalu kira hadun nafsi. Ikhlas tenan. Sampeyan roh wong gak pakaiane gak Islami. Nah ayo ikhlas tenan, gak protes tenan. Artinya lho padha-padha melanggar aturan Islam. Roh tobel sampeyan gak trimo, iku gak Islami, tobel gak Islami. Roh wong ayu kan rancik, gak ora Islami lho. Kok gak nyesal apa? Kok gak perundang pertundo? Iku artinya apa? Ya hadu nafsi kita itu kuat. Memang ada pengiran itu bisa ngilani manusia. Sepiro manusia. Ada cara Robi Adawiyah sampai ngendikan umpama manusia istighfar wa istighfaruna ya taju ila istighfar. Umpama istighfar, ini cek butuh istighfar. Istighfar kita itu repot. Misalnya ngatain Mas Sur, sambil kepengen untuk duit ke pejabat. Sawangannya nyaman kita istighfar itu tidak berhentuk. Padahal itu bagian dari dosa. Misalnya kok bantu duit ke pejabat, ngerti duit ke togel bukan? Untuk duit 1 juta. Enggak rasa salah hidup rakyat atau tapangan diri. Enggak istighfar. Astagfirullahaladzim. Tapi istighfari krono tasarruf dua itu. Artinya ngene, pengadilan sampean, umpama taruhane di sepuro kon balane ya bener. Tapi istighfari pesakalan. Sampeyan berbodoh nih kok, terus untuk mobil untuk sugih. Syaratnya tobat itu kan mencabut segala yang pernah dilakukan. Mesti sampean istighfar ya, sepuro tenan duit 1 juta yang belum jajan nggih nafkah anak bojo. Mau bayar dong ini. Misalnya Allah nyepuro tapi nak duit balen ya betul ada. Artinya padahal itu yang hukum. Hukumnya duit era bener dibalen. Tapi kita karpe rasa dibalen istighfar juga kan tetap nilai kita kan kan. Ya sama kita dengan perempuan ya kayak itu. Wong Islam mayoritas itu tetap seneng aja, ono suasana yang tadi. Wong double tapi kita istighfarnya ditompo. Tadi itu keberatan. Wong Islam Indonesia keberatan. Udah cakaran kabeh keberatan tenan. Jadi artinya apa? Saat kita istighfar ya hadun nafsi tenan. Oh, mulai
Mulane nak sampean ngaji kitab tasawuf sing atus Robi Adawiyah sampean ngendikan wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Bahkan saat kita istighfar, itu ya yahtaju ilal istighfar. Kan istighfar kita yang mengandikan Tuhan masih kayak itu. Misalnya nih sampean bar mateni wong contoh paling ekstrim. Karepe kita yo tobat tanpa hukum kisos kan wonten cara kasarane kan wonten. Kepingin sampean di sepuro Allah tanpa hukum kisos. Sampean berzina, tetep nakal. Maksudnya seneng di sepuro tanpa hukum rajam kan. Artinya apa? Apa kok kalah? Nah, padahal kita tahu atas nama kealiman kita tahu nak hukumnya qatlu qisas, hukumnya zina raja. Tapi tetap aja kene kepengen gaya jalan pintas. Istighfar tok, Gusti ra usah kisah, ra usah rajam. Mulane ketika Ma'is Al-Ghamidiyah, kasus pertama zina ning sahabat terus yo ngrajam. Nabi nangis tenan. Ma'is kan zina. Badane kan matur Rasulullah, ya Rasulullah ini kok zina itu. Terus dari Nabi, engko nang pidok is. Buat terzino tenan, gue kan ngambung tok, lalaka kau baltu, gue kan ngambung tok, buat terzino zino tenan. Barengan kan karena sudah ikhtiraf kan wajib ditegakkan hukum ini gue dirajam. Saat dirajam kan sebagian sahabat mengajak nang firman, wah mak istri saya gis wong nakal, jadi ngantemi waktu gue ambil emosi, monis mak istri wong fase. Tapi apa komentar Rasulullah, umpama imane mak istri ditimbang ambil iman kafir, dua imane mak istri. Kejiaran, orang punya keberanian minta diampuni Tuhan plus sesuai hukumnya Allah, harus pandai rajam. Ayo kiai sopo ya, kiai warna properti wani tobat be Allah tentang duit sobat plus taruhannya kon balik no. Mobil cici. Orang mobil gue seneng 500.000 lah apa lagi. Sejarah, uang tobat dari zina sing memang itu memang menyerahkan diri Rasulullah. Sampai Nabi nangis ya. Ngeri ya. Orang masalah. Ini masalah umum. Nah, ini memang berat. Tobat yang sesuai hukum berat. Padahal sampai mau syaratnya tobat kan itu mengembalikan hak adami. Kan nggak tahu. Karena kita terjalan minta. Misalnya saya gede, orang tuamu tidak cocok. Mas Tira cocok mau milih-milih rata cocok, tapi nak nganti konsekuensi kabeh yang pernah diberikan orang tua atau yang akan diberikan orang tua balik nawani ya. Itu beratan kan? Terima kasih. Terima kasih kan? Taruhan itu kan? Artinya menurut saya gak wani kan ngadepi hukum real. Nah mulai nih istighfar, istighfar benar, istighfar menjadi nakalan, ternyata istighfar gitu. Jadi ya Allah, astagfirullahaladzim, pulau kok doyan subhat, doyan apa? Nah, cara pengiran sengak, dia ngerti subhat balik, itu keberatan kan? Maksudnya jenengan sepuro, rasa balik, negatifnya tetap ngono kan? Tapi ini mau cerita ilmiah, rasa balik pun hati, aku lah orang fanatik ngoten. Aku rasa pikir, aku lah rasa pikir katanya. Para tasawuf maksoni wa nikmati alikum ala alakum dah malam.